Bona die a totu, Bitzi TV, ah no, prima cumentzamus cun sa sigla, iscusate. Bona die a totu, Bitzi TV, oje est die duos de maju duamiza e bintises e no amus istampa oje ca sos giornales non sunt bessidos datu chi eris fit die 'e festa del lavoro, die de su trabagliu, insomma e quindi no an trabagliadu sos giornalistas e quindi no amus giornales, però amus carchi nova chi riguardat sa 'idda e chi riguardat totu cantu nois. Comintzamus a las bìdere, ponimus in sa videata normale, ecco qua, andamus a dae innantis, per esempiu bidimus già comente si presentat sa die, si presentat de goi, bella luminosa, chi b'at carchi istriatura de nughedda chi s'est acurtziende, ma non diat dèvere dare meta arranzu. Ecco qua un'àtera videata. Su Zaravallu nos narat carchi nughedda finas a sas ùndighi e poi sole prenu pro totu canta sa die. Cras, dominica, cuculatu totu sa die però non mustrat abba. Andamus dae innantis, amus sas partitas, sa Lulese at giai giocatu su trinta De aprile at giocatu Jovia, at paregiatu duos a duos chin su Corrasi. Como oje dominica tres de maju jocat sa Bittese chi jocat in Oschiri, Oschirese Bittese. Fortza Bittese. Amus sos tocamentos, ecco in Lùvula b'est custa bella rapresentatzione, Comune di Lula presentano duos coros, Comune di Lula Regione Autonoma della Sardegna, Presentano Frantziscu nel respiro del mondo, viaggio poetico di uomini attraverso gli occhi di Francesco d'Assisi e lo sguardo ferito, lucido, inquieto e visionario di Pierpaolo Pasolini. Monologo in lettura dinamica di e con Antonio Marras, Lula, sette maggio duemilaventisei, Santuario di San Francesco di Lula, ore 20 e 30. Totu cantat totu cantat a pitzin a pi a pi a pisinzos sa terra chi nos aspetta un'attimu un'attimu chi non resso a lu leghere est tropu minoreddu iscrittu totu cantat a pisinzos sa terra chi nos sustenet su sole chi torrat donzi die si ei sa luna chi nos mirat a de notte. Tutto canta piano, la terra che ci porta, il sole che ritorna, la luna che ci guarda la notte. Ma prus bellu in sardu, totu cantat a pisinzos, sa terra chi nos sustenet, su sole chi torrat donzi die e sa luna chi nos mirat a de notte. Va bene, quindi b'est custa bella rapresentatzione su sette. Àtera bell'eventu, l'associazione culturale Cuprum presenta il libro Funtana Raminosa Erranti per le lente gallerie smarriti nell'oblio, unu libru de Gabriele Calvisi, non b'est mancu iscritu però chi est de Gabriele, boh, non b'est mancu iscritu chi est de Gabriele Calvisi, va bè. Non b'est iscritu, va bè. Intervengono Roberto Bornioli, Matteo Cara, Salvatore Cherchi, Miriam Deidda, Stefano Ferrelli, Raffaele Marras, Natalino Piras. Modera Marilena Orunesu. Auditorium Biblioteca Sebastiano Satta, lunedì 4 maggio 2026, ore 18, piazza Giorgio Asproni 8, Nuoro. Insomma, b'an iscritu chi b'est sa presentatzione 'e su libru, ma non b'an iscritu chi su libru est de Gabriele Marras, de Gabriele Calvisi. Fotografie Gabriele Calvisi, Roberto Deidda, testi Matteo Cara, Salvatore Cherchi, Giovanni Dettori, Andreano Madeddu, Giambattista Novella, Sandro Putzolu, collaboratzioni Sandro Boi, insomma b'at un'isfilza de zente chi at collaboradu a custu libru, sicuramente unu bellu eventu. Andamus a dae innantis, bos amus faeddadu de s'elicotteru chi subitu devet bolare subra de sa 'idda, est una chirca de geologia profonda della Barbagia, servit pro 'idere ite b'at suta 'e terra in prospettiva de su Einstein Telescope. Non faghet male a nessune, non colan in bidda, non b'at problemas de privacy ca non b'at nen fotografias nen filmados, est solu un'antenna chi dat impulsos eletromagneticos chi poi torrende 'orta custos impulsos benin lessos dae unu machinariu e istabilin ite tipu 'e terrinu b'at suta. Poi pro cras s'apuntamentu, domenica tres maggio dalle ore otto alle ore dodici, Avis pro chie cheret donare su sambene, presentarsi muniti di tessera sanitaria e codice fiscale. Sa autoemoteca est a curtzu a sa sede de s'Avis. Poi galu cras, ite capitat, festa 'e pranzu de Sant'Elia, duamiza e bintises, domenica tres de maju a sas ùndighi e mesa b'est sa missa e a pustis su pranzu. E chin custu terminamus s'ite novas de oje ca no amus àteru ite nàrrere chi e nos salutamus. Mi racumando, ascurtate bolu su contu 'e sa perredda 'e s'aba chi b'est Bastat de torrare unu pagheddu in dae segus e lu buscates deretu chi tantos magari no l'an mai intesa contande, l'an intesa numenande ma non contande. A menzus bidere, die bona a totu dae Bitzi TV. Adiosu e menzus a cras.